Hello, bugün Can Your Pet oynayacağım. Çok güzel. Hayvan ismi. Petruşka. Evet. Çok tatlı tipini yerim. Şimdi bunun kafasına bir şey seçmem gerekiyor. Böyle. Bence neyse, ben karakter aksesuarını falan yapacağım. Allah! Şimdi ona yemek zıkkımlandıracağım. Tamam. Bir daha yedireceğim galiba. Ona bıcı bıcı yaptıracağım. Daline bıcı bıcı yaparım. Daline mis gibi kokarım. Daline. Şimdi bir daha yemek yedirdim ona. Bir daha duş. Daline bir daha yemek yedireceğim. Bir kilit açıldı. Ama neyse, önce bu ne be? Neyse, top falan oldu. Ay, çok tatlış oynuyor. Şimdi çok güzel attı bence. Şimdi de şu bisiklette neymiş bir bakayım. Bu ne? Lan? Petruşkam! Johnny, Petruşka! yeah. When was the first time you heard a naughty word? Petruşkam! First time I Kızarmış heard a naughty word was Kızarmış when I tavuk was a oldu. child. I heard it from the chickens. My granny, she was Petruşkam boiling. kızarmış My tavuğa granny döndü. says, "Now Kestiler benim Johnny, tavuğumu. the chickens they don't curse. Suyun adı pilav Big horse pişirdiler. was to granny's while the Hayır, chickens said it Petruşkam first. geberdi. Adam da mama şarkı söylüyor. Adam da mama şarkı söylüyor. Orada Petruşkam gitti.